dissanti siṅgātakesu ca dvārabāhāsu tiṭṭhanti, akkantvāna sakaṃ balaṃ pahute annapānamhi gacchakojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapacayā, evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye bhonte anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ, idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Te ca tāta samāgantvā ñātipetā samāgatā, pahute annapānamhi sakkaccaṃ anumodare, ciraṃ jīvantu no ñātiye saṅghe tulabhāmase, amhākañca katā pūjā dāyakā ca anepanā, na hi kaṭṭhakasi āṭṭhiko lābhe na vijjati vaṇijjā, tādisin natthi hiraññena kayākayaṃ, ito dinena yāpeti pettākalapatā ca hiṅkunnate udakaṃ vuṭṭhaṃ yathā ninaṃ pavaḍḍhati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.